First and foremost, I'd like to thank our Heavenly Father for giving our son the gift of life. Bane n witness ana birthday baby Ben. Ao I karabwaia whole family. I karabwa te MC. Ao I karabwaira ngaira ni kabane. N na waaki ma te kukurei. Kam rabwa. And thank you for our parents. Big, big thanks to our parents for all the hard work and all the struggle that you've put into to make this night possible.